Sri, pasien yang sudah datang suruh masuk ke ruangan saya. Pak Jono, Pak. Pak Jono, Pak. Kelelahan kali dia sus. Saya aja dulu. Harus tetap antri ya Pak. Pak Jono. Hei, orang kayak begitu jangan pelan-pelan kau membangunkannya. Masa kalah suara ngoroknya dengan suara kau. Nih caranya, ikutin aku. Kau minggir dikit. Hebat bangun! Stop. Jangan kasar begitu Bang Togar. Kalau kau kelamaan. Silakan Pak, giliran Pak Jono. Ngomong dari tadi dong sus, jadi saya nggak ketiduran. Mari. Dasar lama. Mau aku teriakin kau? Silakan duduk, Pak. Bagaimana Pak keluhannya? Begini dok, saya suka ngorok saat tidur. Ngoroknya kenceng, Pak. Ya kata teman-teman saya kenceng banget dok. Ngeganggu istri Bapak? Saya belum menikah loh dok. Oh, jadi Bapak tidur sendiri ya, Pak? Menurut saya sih itu bukan masalah. Nggak jadi masalah gimana dok? Gara-gara saya tidur ngorok, saya sudah dipecat kerja 5 kali. Bapak kenapa tidur di tempat kerja? Ya itu urusan saya dok, mau tidur apa enggak. Yang jadi urusan dokter, bagaimana cara ngilangin ngorok saya. Oke, baik Pak. Pertama, Bapak posisinya harus miring kalau tidur. Kedua, Bapak tidurnya harus cukup. Ketiga, Bapak kalau tidur kepalanya diangkat atau nggak harus tinggi. Keempat, Bapak jangan mengonsumsi alkohol atau obat penenang. Kelima, Bapak harus berhenti merokok. Nah itu baru saya paham dok. Oke dok, terima kasih. Mari Pak. Pak Gito. Yes, sus. Silakan. Pak. Maaf. Pak. Bapak, maaf ya Pak, dilarang tidur di sini. Ini untuk ruang tunggu pasien. Terus ada tempat tidurkah di sini yang bisa saya tiduri? Ya nggak ada Pak. Kalau Bapak mau tidur ya di rumah Bapak. Saya kan mau mempraktekin apa yang diperintahkan dokter tadi. Kalau saya tidur dengan posisi miring, bisa hilang ngorok saya. Ya tapi praktekinnya di rumah aja Pak, jangan di sini. Kalau di sini pasti ganggu yang lain. Terus bagaimana saya bisa tahu kalau ngorok saya hilang atau masih ada kalau saya tidur di rumah? Ya kan ada istri atau anak Bapak yang ngasih tahu. Saya belum menikah loh sus. Ya udah terserah deh, itu urusan Bapak. Pokoknya jangan tidur di sini ya Pak. Ada apa ini Yun? Ada apa sih? Ini loh, Bapak ini maksa buat tidur di sini. Astaga mikir. Pak, ngapain kau tidur di sini? Saya mau tidur miring di sini, mau ngecek ngorok saya masih ada apa enggak. Kau belajar gila? Sampean kok ngatain saya gila? Saya kan ikut anjuran dokter di sini. Ya kan, kau tidak usah praktekkan di sini, bisa di rumah. Saya sudah jelasin khususnya kalau saya tidur di rumah nggak ada yang ngasih tahu saya kalau ngorok saya masih ada apa enggak. Itu kan bukan urusan kita di sini, tahu kau? Berarti kalian semua tidak bertanggung jawab sama pasien di sini. Bikin orang kesel aja kau. Kau mau pergi apa enggak? Saya mau tidur di sini Bang Bata. Tidur. Ayo aku tidur. Pergi. Yang penting happy.